Pini neli keselam ponji lake baduta kecho aning hang. Seta pinso atum ke arloso thansi abisi kecho aning hang pusi kipupu he. So hey everyone, welcome back to my cooking vlog. So nanglitum kadokave ta neli asapso video along sapen akelang dun-etji aphan choningri-iklo. Lapen pini recipe, pini video neli nangliphan nangcheshare pon-ik ke jo ladak penlo, lake pudina. Pini neli nanglitum aphan baduta aning kehang a-recipe si pini neli keselam ponji. Lake puska recipe. So nanglitum nanglangdun-iknon, neli hem alongsi puska keselam ponji. So non abangke neli pudina nangkevai ladak. Puska puta pupu lapen pani puri puta pupu hedi. So la hini le puta choklo. Lasi non kopipi ma aseng kenai an neli ribomlo hedi. Lapen non abangke ladak neli birik cham sapsap pidunji pu, paso dak aphan he. Pani puri kecho ba puska kecho plung hedi, so dak ni birik abang hedi, birik so dak nangpo, kethor abang ta thorset nangpo. La-an tiktik ke pani puri kecho, kecho puji pu longpo. Lapen labangke kopilo chini ma, lake tantuli. Lason container alongsi bikok tilo hedi bhoyam along, jo la-iknon. Henone nanglitum ta lason arji keding bhoyam along bi tame hedi, nelitum ta lason arji keding bhoyam alongsi kebi along arji ding ulo lake. Chiklo jon pho throk bak dolo bon hedi lake bitang. So non abangke neli la asapso en chompo, lapen ladak la kapangjir aphan hedi, ani nokpa vang aphan lake lang ekap pilo. Mana ko pidun thuji hem, bonsita non la-an kapangjir aphan la-an ta choklang lang abangke. Jo la-iknon, a-color ta non pen kevang apangchenglo. Lapen labang ako bithu kokpo. Mo aphi dorkar do thuji labang. Lapen labangke pamu kevai dam pudina lapen birik lo. Non neli la grinder alongsi koi damji pu ya lo. Lapen dak pidunpo, ingti ma asapso pidun chomji. Lapen jo la-iknon, kekoi tang alo, color ta ekdom lirsiplo, la pudina ta clear anke birik ta akecham si en mati di amatsi lirsiplo hedi. Si non abangke ladak harsun ke-er neli pidunji pu, lasi non harsun ke-er le bomlang. Lapen labangke neli pamu alu upklok le hedi, non abangke menthu-etlo, lasi la kapangsam aphan athak ulai thu-etpo. Jo la-iknon, alu men pamelo, chinghang pupaplo. Lapen la along sodak lang mati di, non si ke-ulai lang, lasi la pangsam muchot nang, side bikokpo, lapen labang harsun ke-er abangke neli ma sap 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 si kele hedi, kabiso hedi, jo la-iknon. Lapen ladak pamu bikok alu do mati di ke-up tang, laso alu neli non hek-etpo pulo. Sodak lang. Non hesi ke-up ketang lang mati di amat sodak lang, lasi la ahu an bai hek-etpo pulo, chaku si pum choklo. Iri pen ke-ot ke sodak mati di. Alu puri. Lapen do-an alu ta neli ahu lum tang thailo. Ili samus pen le tum ta chok, ba iri pen le tum ta chok hedi, bonsita neli abangke la mihi bonaipo pulo hedi, ma sap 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 si bonaipo pulo, tum mechetpo pu ya lo, lasi ladak koi-idetlo. Lapen do-an alu ta neli koi tang thailo ladak, jo la-ik tha, ekdom ingduk nilo. Lapen ladak neli harsun ke-er amo kelep tang do, la adha abang ladak pidunpo. Lapen dak pidunpo ingti. Ye lake chaat masala hedi, ladak pidunlo. Lapen dak ko birik aduk asapso. Paso rik rik aphan pulo. Kaprek kejat ta pidundedetlo. Lapen la neli samus pen mix lappo. Lapen do-an alu ta neli mix tang thailo, non abangke la neli pamu tantuli lang along kinim do mati di, jo la-iknon. Ingjir-etlo. Lapen la un-an samus pen hever nangpo hedi, ani nok pu gravy ason dopo. Lapen ladak la pudina lang ta do la-iknon. lirsiplo, la ma-ansi pidunpo, la neli lapu pangjirdetlang. Lapen laso bason along laso sakuni pensi neli ladak tantuli do-an ta hedi ladak chi-etpo, jo-laiknon. Ekdom gravy dopik anlo. Lam kaningje pete hedi ingkroi vanglo, hanthor han pulote ekdom ingkroi jang titi. Ladak neli lang masap sap pidunpo hedi. Lapen neli flavor aphan pu hedi ako limu ethe pidunji, abisi pidunte limu la hedi. Dak ethe pidunpo. Lapen serso ta juice nangkesordunji pulok hedi, lapu nangke-odun loklo labang ta. Lapen neli alang ani chitang thailo, lapen la amu abangke pada chorpo. It smells good. Lapen ladak neli pamo kekoi podina pen birik alang lo mati di ladak pidundetpo. A-color abang asapso cholo hedi, clear, podina abang arvo abang ongchet nanglang pulo hedi. Sita avedetlo, amatsi la-ansi pidun chotlo. Lapen ladak pidunthu neli birik aduk sabut sisi. Pen ladak ako harsun ke-er kelep tang do mati di. Laso kota dak pidundetlo. Alang abangke keter alang nang di, bonsita kalilo, la kaprek tuli alang pulo. Laso nangtum pidun ta chok, bonsi neli along avedetlo, amatsi neli la-ansi pidun chotlo. Lapen abangke ingti, ingti ke dorkar sotlo. Dokde lang pulote nanglitum ako chomathunon, pithunon. So non pani pangtanglo, non puri abang dolang kaselam nangji. So hala abang la damthanang, la side bikok nang. So main ahormu abangke lalo jo, puri, neli hala atta kedum pen ke puri semar bedetlo, lason market along kejordun mati di, lason puri aplang jolai tha. Lasi non jangthu soset along neli la puri aplang soso dhoi hedi, jokdunpo pulo, jolainon, amena amena kang-olo jo. Lasi do-an apuri ta hedi lasonsi arni-etpo. Lasi non do-an puri ta neli selam tanglo, lapen jolainon, lake alu pitika, halake puri, anparke labangke alang abanglo. So, tanglo non abangke. So, hello everyone. Non puska bonai tang thailo. Non abangke lake puska dolo. Non abangke kecho yang denglo. So, let's go. So, neli non hem isi aphan ta kehanglo, mama puska choji hong vang renti non pusi kipu le hedi. Ladak hong si puska choji pu, cho ladak. So, nelitum cho-iklang, nanglitum ta lason enjoy dun-ik bomnon. Lapen puska komat masi aning kedokde abang do ma hedi, neliphan comment along nangthan-ik tha. Nelitum ke ning hang-o kecho. Besi koi ne chini ning hang-o hedi puska kecho. Lapen India angbong ke, Bharat angbong ke puska madu ta cho pusi ne chinidam hedi. Jongsi nanglitum puska nangdingdok pulote nanglitum town along dam tek-ai nangnelo, hongbar tek-ai nangnelo. Ahormu abang dam enoi, nanglitum hem le chobonai-iknon, nelitum ta dak hem si choselam-iklo. Lasi non hem isi si nelitum puska kecho rentilo. So, nanglitum nang share pon-ikpo pulo hedi. Lasi la neli kosonsi puska keselam ma, nanglitum aphan nang share pon-iklo. Jongsi nanglitum neli recipe kelang nangli ning nangdokdun pulote like, comment, subscribe and share nangkori-ik tha kanghon pen. To tangte pini video, pini recipe dak si ington-ikpo. Ako mo next recipe, next video le ako chetongthu-iklo nang ante.